Salut les gars, cette vidéo aujourd'hui, c'est pas de musique, pas de vlog, que du kiff. On est entre amis, on rigole, on cherche des chemins, on s'amuse, que du kiff. C'est ce que j'ai envie de vous transmettre. Le truc, c'est que n'oubliez jamais une chose, la moto c'est super important. Mais rigoler entre potes, avoir des amis, c'est largement mieux. Et si ça peut être en moto, c'est le feu, c'est le pur kiff. Allez, je vous laisse mater ça. Non, lâchez un petit pouce bleu et je vous laisse mater ça. Tu l'avais dit en plus d'avant. Casse-la, ça nous embêtera plus comme ça. Ça va? Hey. Elle est passée. Moi je serais toi, à la base je me serais enlevé quand même. Tu crois? Oui, enfin pas toi, ouais, mais Ouais, mais il reste là. Oh putain. Oh. Il fallait pas la tomber celle-là. Moi franchement je trouve qu'il est mauvais hein. Mais c'est trop petit. C'est chaud un peu hein, y a pas d'élan hein. Là c'est tout oh. Non mais attends, t'es sérieux 2 secondes là, il est vraiment... Il y pense? Si tu me trouves un bon caillou à mettre devant, je le fais. Bah là regarde, t'en as. Par contre de l'autre côté pour redescendre, c'est pas grave ça. Quand on voit un moyen pour descendre, c'est plus facile que monter. On la met, ça me prend une rampe. Non mais là tu mets plein de branches là. Bah ouais. Là. Celui-là il me plaît vraiment, tu vois, il est vraiment en mode tac. Ouais d'accord. Ouais. Ouais moi aussi il me plaît mais comme ça par terre. Moi tu sais. Oh.
Tu vois, ouais, c'est tout à fait comme ça. Alors je te disais là, très mou, tu vois, t'as senti, il a pas accéléré là. Hein. Ouais. Très mou. Et ici, très mou encore. Hein. Réalisable. Ça arrive plus fort. Hein. Maman. C'est parti de travers. Pense bien que ça glisse pas. Pourquoi tu vas aussi vite? L'essence. Ouvre l'essence. Ouvre l'essence. Tu sentais qu'elle avait une baisse de régime là. Hein. Ah, il s'arrive au milieu de beau. Eh, je te jure, t'y arrives pas, t'es une merde. Mais t'inquiète pas, je vais y arriver à une main même. Pas chiche, pas cap. Oh, t'étais monté en première? 2. Non mais deux, t'es marteau, toi aussi, ton truc c'est mou comme un veau, faut y aller en première. Voilà, qui s'y plaint, oh, ça a l'air facile. Alors, je trouve un petit short, toujours un petit entraînement circle. Hein. Elle m'emmène, j'ai plus de force. Ouais, putain. Ça va bien du faire au début de balade. Ouais, elle m'emmène, j'ai plus de force. On va passer à côté, à gauche. Là, il y a un peu de temps. Le temps, il se prend pas de gueuler, ça, quand je fais pas les courir là. Regarde comme je monte. Je suis abusé. Oh, allez. Ouais, tu vois, je sais pas conduire une 125. J'ai pas l'habitude, je sais pas les conduire. Et voilà, on a réussi à traduire le bonheur en vidéo. Avec les amis, on a kiffé. Je vous fais un petit bisou. Nous, on va aller se faire un petit barbecue. Salut les gars et encore merci.